Tunah hian Mizoram leh Manipur inrina ah kan awm mek a. Hei hi Tuiruang lui, Manipur lam atanga lo luang thla a ni a. Hian hei hi meilawng an ti a, buher khawl engine hmanga tih kal ṭhin a ni a. Bungrua hi quintal 60, 70 vel a phur ve thei ṭhin a ni. Khi te reng khian a rawn luang thla a. Hei hi kan chhak khi Tipaimukh khua a ni a. Hei, he lampang mual hi Vangai tlang Manipur a ni a. He lampang mual hi Hmar bial, Manipur a ni ve thung a ni. Chuan tuna he kan hmaa hemi tui hi, hei hi, hemi lui hi Tuivai lui a ni a. A kam ding lam, a vei lampang hi Manipur zel kha a ni a. Chuan hei kan han hawi thla ti hian, hemi Tuivai ral hi Mizoram a ni a. Hian tuna kan hmuhna lai takah hai te hian Tuivai leh Tuiruang a infin ta a. A chhak a vei lampang zawng tlang khi Mizoram tlang a ni a. Chuan hei a vei lampang, a ding lampang zawng hi, a ding lampang mual hi Manipur Vangai tlang mual, khami ram khan a chho ve ta a ni hei. Tunah hian Tuivai hi a la fim a, fim chiah chu ni lova, nim tui pawt kan tih ang chi kha a ni a hei. Hian awm mek a ni. Fiah takin kan lang a hei. Hei hi ni a. Kan khi a inbual a ṭhenkhat te. Tui kan cheng a, hei Tuivai lui a ni a. Lai khi Tipaimukh khua, hemi tlang chhoah hian a awm a ni. Chuanin tilai hi lawng chawlh hmun khi kan zoom ang a. Lai khi lawng chawlh hmun a ni a. Hei hi Assam aṭanga bungrua a rawn phur chho a, a rawn dinna hmun ṭhin a ni a. Ṭhalai hian tui a tam loh avangin lawng hi a kal chak thei lo va. Fur erawh chuan an bungrua lak luhna ber hmun a ni a. Hian tah hian a rawn chawl khawm ṭhin ve a ni. Chuan hei hi sawi tawng khan Tuiruang a ni ve thung a. Hemi a fim lam hi, hei hi Tuivai a ni a. Tian hei kan hmuh ang hian tian he lamah Tuiruang a rawn luang thla dul dul bawk a ni. He Tuiruang chu hi a nu a, a rawn kalna thui a. Tiang hi kan dinhmun a ni.